meto nga kasakitan para kaya kayo, at eye malyaring alisyan. Uli na ning miras kaya kayo, na kayo pa si bayong lumakad pang mitmong kayabangan. Potang datang na yung panahon na ito, gamitan daring tawing kwento tungkol kaya kayo, antimong alimbawa na ning kabigwan, at idalit dating kantaning kabigwan, tungkol king kaya kayong biye, delanan. Lubos keng misaldak, kinwaning ginuing gabon mi, at binye na karing memihag kaya kami. Uli na niti, potang datanging panahon na may subling pasibayo iting gabon karing tawong pinili na ning Ginu, eya mirakayanan ing ninuman kaya kayo. Ing amano ning Ginu. Salamat king Diyos. Ing pakibat damo po, o Diyos ko, ganakan mula ring kalulong magdusa. O Diyos ko, ganakan mula ring kalulong magdusa. Ginu, bakit lalawot ka kaya kami? Bakit sasalikot ka king oras ning kaligaligan mi? Milalalo niyang abuswan at alipitan ning taong marawak ing taong maluka. Ilasanang marakap ketang bitag ayuyumang da para karing kalulo. O Diyos ko, ganakan mula ring kalulong magdusa. Ing taong marawak, pag maragul na pa, marawak ng nasa ning puso na. Hanggaking ing Ginu, pituya-tuyane at susumpa. Uling sapat na ingat sukeya, ala neng panintunan pa. Alang Diyos, nganing kayang kaisipan. O Diyos ko, ganakan mula ring kalulong magdusa. Ingas bukna, mitmuyang pamalmura, pamaglaram at pamamala. Kaguluan at dewakan, ingat suking dila na. Karing baryo, karinya sala sa likod. Manenayang makamate, king lihim karing tao nga lang kamalit-malit. O Diyos ko, ganakan mula ring kalulong magdusa. Dapot akakit mo, Ginu, ing kasakitan at kaligaligan, at makasadya kang sumawop. Ing tao nga lang arapat, kaya ka na ipanibala ing sarili na, uling ika ing bukudang talasawop ding ulila. O Diyos ko, ganakan mula ring kalulong magdusa. Parangalantaya po ing maya pabalita. At pinabili na nalaking inepat daning sulong undap-undap na. Ay patugot hanggang ena apapagtagumpen ing katuliran. Ibili ra kaya ring sablang tao ing karelang kapanayan. Ing mayap ng balita, ing kakatamong kaligtasan. Kapurian keko, Kristo, makiramdam mo po king umilya. Good morning ulit, morning. Good morning po, amo. Sa atin pong Kristiyano, ang Panginoong Jesucristo ang lagi nating tinutularan at ginagaya sa buhay. Pero hindi lang sa ordinaryong buhay natin bilang Kristiyano, kundi we look up to Him as the best example of a leader. Para sa atin, ang Panginoon ang nagbigay sa atin ng pinakamaganda sa Kanya. Pumunta sa Kanya. Hindi niya binugo yung mga may sakit. Sabi rito, pinagaling niya lahat ang mga may sakit. Ang isang leader may puso sa kanyang mga sinasakupan. Lalo na sa mga mahihina. Tapos po, binanggit dito ang tungkol sa propesiya, tungkol sa leader na ito, na ang Panginoon. From the prophet Isaiah. At makikita rito ang katangian ng Panginoon. Sabi rito, hindi siya makikipag-argumento. Hindi siya makitwe. Hindi siya makikipagdebate. Ibig sabihin, hindi siya
makikipag-away. Sa ano po yun eh. Hindi siya makikipag-away. Ibig sabihin, di niya aawayin yung mga mismong tinuturuan niya, yung mismong pinaglilingkuran niya, yung mismong sinasakupan niya. Hindi man marinig daw ang kanyang tinig dahil malumanay kung siya'y magsasalita. Kasi masusukatan mo po ang puso ng isang pinuno sa kanyang pananalita kapag tumatas ng boses at masasamang salita na lumalabas sa kanyang bibig. Ika nga, pag ganyan ng leader, talo na. Talo na siya. Ika nga yung isang kasabihan, ang pikon ay laging talo. Kaya ka ang leader parang na-corner ng kanyang emosyon, ng kanyang galit, ng kanyang inis. Hindi niya makontrol. Nabubuwang. Parang unbecoming of a leader. Kasi para sa atin, ang isang leader, dapat panatili lang kanyang composure, panatili lang kanyang sanity. At ito yung ng Panginoon, sa kabila ng nakakainis, nakakairitang mga sitwasyon, He maintained His composure. Hindi nagpapadala sa kanyang galit, sa kanyang inis. At ito po yung maganda, sabi niya, hindi niya babaliin yung timbuin. Hindi ko alam sa yung timbo na basag na. Nang nakikita mo ng hinang-hina ng mga constituents, o kaya mahina yung mga piniling leader mo, tapos babanatan pa ng masasamang salita. Sasaktan pa ng matatalim na pananalita. Yung nakakapanghina sa mga leader. Dito po nakikita ko yung katangian ng isang leader, how he empowers his leaders, how he empowers his constituents. Ultimo yung mga, dito nga sabi niya, yung ilaw na undap-undap na, hindi niya hihipan. Alam niyo po, pinanood ko uli yung Schindler's List. Schindler's List. Sa tuwing napapanood ko yan, napapaiyak ako. Kasi yung panahon ni Hitler, yung mga Hudyo, kung ilang milyon ang pinatay. Pero doon dahil mayroong mga forced labors, yung mga inuunang pinapatay, yung mga mahihina at sakitin. At kung babalikan mo po yung panahon na yon ni Hitler, gusto niya kung matitira lang yung marurunong, magagaling, malalakas. Kung mahina ka, dapat mabura ka na, wala ka ng silbi. Pero dito, kahit undap-undap, kahit hinang-hina, hapong-hapo, para sa Panginoon, sa uri ng kanyang leadership, hindi dapat kitilin, hindi dapat burahin. Kung pwede nga lang, kung hanggang saan ang kanyang pwede pang ibahagi, hanggang sa dulo ng kanyang buhay, pababayaan pa rin. Ang isang leader, he's able to inspire, to bring up the best in his constituents. Gaano man sila kalakas, gaano man sila kahina. At ito yung Panginoon. Tignan niyo naman po nung nagkasala si Pedro. At siguro nawalan ng kumpiyansa si Pedro.
Siya pa naman ang piniling pinuno ng Panginoon, even before his death, na naipako siya sa krus. Pero pumalya si Pedro. Kaya pwedeng yun pinanghinahan siya ng loob. Pero ganun pa man, nang magkita uli sila ng Panginoon, there, right after isang breakfast along the shore, doon binigyan uli ng Panginoon ng hope. Lakas ng loob si Pedro. Do you love me, Simon? Peter, no. 3 times, Peter declared his love for the Lord. Ito po yung insidente ng ang Panginoon alam niyang mahina si Pedro, pero ganun pa man, he was there on his side. He remained on his side para palakasin. At ito po yung larawan ng Panginoon, always He will be there in His church, in His apostles, to strengthen them, to give them hope, to motivate them. Kaya ito, katangian ng isang mabuting leader, pumalpak ang kanya ang mga inutusan niya o kaya sino man ang mga pinagkatiwalaan niya, mahina lang ang loob, hindi niya yan babaliin, kundi He will continue to inspire and to strengthen them. At ang bandang huli po, looking at Jesus as our best example of a leader, sabi, iya patugot hanggang na apapagtagumpen ing katuliran. Hindi siya susuko hanggat hindi mangingibabaw ang katarungan at kabutihan. Nothing can stand His way. Wala. Walang sino mang makakaharang sa kanyang hangaring manatili, mangibabaw ang katarungan at kabutihan. Hindi siya susuko, hindi siya aaray, hindi siya tatalikod. Maliwanag sa kanya ang direksyon na kanyang pupuntahan, ang katarungan, kabutihan. Kaya sa tayo po lahat dito, sa isang banda, we are all leaders. Tayong lahat ay mga pinuno. At lagi natin tignan ng Panginoon kasi siya pa rin ang halimbawa natin kung paano mamuno, kung paano maging leader. At naway ang mga leaders natin ngayon, lalo sa political arena, sana'y tignan nila ang buhay ng Panginoon. At siya pa rin ang maging gabay, patnubay, at gawin nilang halimbawa sa kanilang paglilingkod sa bayan. Amen. Tayo pong lahat ngayon ay dumulog sa Panginoon na para sa atin, hindi lang siya halimbawa sa pang-araw-araw nating buhay, kundi siya ang pinakamagandang halimbawa ng tunay na pinuno. Sa kanya nating idulog ang lahat ng ating mga kahilingan. Sasagot natin, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Milyon-milyon laring Kristiyano lamo king lagyo. Maging tunay lasanang Kristiyano at itagulaling daing karelang sarili kang Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi.
Dakal na ring pamuntok king yatong Kristiyano a ipaglualo ing kalayan. Magsikap lasa ng aybyera ka ring karelang sasakupan ing tunay kalayan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Dakal na ring Kristiyano nga ting makapawunang atol laban ka ring aliwang Kristiyano. Ibili rasana king gusto ing karelang panlalawe agpangking sala ning ebanghelyo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Dakal na kaya katamo ring alipan ning pamikasala. Mikabusta sana kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pamanyubli ng Mebia Kristo. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ngeni adwanta mo po ing sarili tang kapagnasan. Impa, iti mawa na kaya sana king kasalanan, ning katutuan adela na kaya king yato, ning kaya kang anak. Iti adon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ikanta tayo pong dalit para king pamagsadya ka rin ay. Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamong daon, matanggap yara pa ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoo iting daon karing gamat mo, king kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya kataming kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy, pamimigla lang, tuturo mo kami kapamilatan din kaya kang sakramento, at sa saupan lalong maging kawangis mo. Inubog mo keng magnasa king kalam ning kaya kang lugod, Kristiyano. Kapamilatan iting sakripisyo, saupan mo kaya sanang akamtan miti, at manatiling tapat king kaya kang daklat. Iti adon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo mantabaya kaya kayo. At kaya kang timurin. Yat nayor em puso yo. Makayat na no, king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numang kalinoy pa, Diyos king alangang lubos may paya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Ing kaya kang amano, aking kapamilatan na, lalangan ming meto yato. Ing talapangabos at inubod mo, ban ikabos na kami. Inyasat kapamilatan ng Banal Espiritu, may katawan niyang tao, at may king Birhen Maria. Ti parana ing banal mong kaburian, banitalakad ning meto nga banal, abalayan para kaya ka. Inagpano ring gabat na king krus, bansintanganing kamatayan, at ibulalag ning pamanyubling miye. Ulinita kang berisablang koro, ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka.
Banal, banal, banaliyaing Ginu, Diyos sa mayupaya, mitmuying banwa ting yato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad sing daratang king lagyuning Ginu, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaluy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo. Ban para kaya kami madyari lang katawan at daya ng ginuming Hesu Kristo. Bayami daong kusang lug, king pamaylas at kamatayan. Kinwaning tinape at pepasalamat siya kaya ka. Pira sunat binyene karing kayang disipulo nga na, kuwanan niya iti kongan at kananye. Itiing ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuwaning kalis, pasabayang pasalamat kaya ka, at binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, kuha na niya iti kongan, minom ko kaniti, iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayi talanganggang tipan, amibubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran na ring kasalanan. Dapto niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi oy pa, in kamatay na tama niya di ng may biye ning anak mo. Daraw mi kaya kaiting tinapi ning biye, ating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepadyarihan mo kaming matampang talakadarapan mo. Ban sumuyo kaya ka, mapangbabaming pagamuha mo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan may uy pa, ng Santa Iglesia mong makalaganap kay Meto Yato, ban may ganap yakin lugod. Kambi ng Francisco, kay kaming Papa, at Florentino, kay kaming Obispo, ading sablang pare. Ganakan mula naman di kapatad ming pepaynawan at maninayang subling niya, ading sablang may yango na biye. Tanggapan mo sana, kay maligayang mong harapan. Pakaluluban mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang anggap. Ban kaya benang Maria, ang Birhen ng Diyos, kambe ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kaya kabaning panawun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ibang mayupayang tatu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Mapaminto king amana ning talapangabos at miubog kimbalan ng taro, nga tamang yaning mangangas manalangin. Igpami ang tsubanwa, misambal niya yung lagyo mo. Datang kaya kami yung kayarian mo. Mipamintuan niya yung loob mo, keti sulip ang tibanwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiyem mo kaya kami kingaldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring salami kaya ka. Anting pa mamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mayam kaya pa isaw king tukso, nung ikabos mo kami king sablang marok. Igabos mo kami o Ginoo kay sablang marok, malagod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, bangking kasopan ni kaya kang pakalulu,
parati kaming mikabus king kasalanan. At binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambining maligayang kapanaligan, kimpanyatang ng Heso Kristong kay kaming talapangabos. Uling ke kayong kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alanangga. O ginaming Heso Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. Emo sana babalikdan din kay kaming kasalanan. Aning lawen mo yung kasalpantianan ng kay kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo. Ikang mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabi sana kapilan man kay kayo. At kaya ka timurin. Anting may kakapatad, masyatang ipupugayang kapayapan. Kapayapan, kay kaingan, kapayapan. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, ang milalako, king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, ang milalako, king kasalanan ng yato, ibigay mo kay kami, ing kapayapan. Ngayong kordero ng Diyos, ngayong milalako, king kasalanan ng yato, noon tamang mayaws, king apunan ng kordero. Ginoo, ay ako matampang tanggap kay ka, dapat ikas ngayong nga mano mo, kumayap na ako.
king lugod mo at lingap. Salamat king pakabal mo pamalingat. Salamat po, salamat po. Karen pong kaya beming sisimba, king live streaming, siklaud tamo po, ban pangandyan ing dapat ay spiritual, ning pama kinabang. Itamungan po, O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan, a sakramento. Kaluguranda ka, maigit king sablang bage. At pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ningening pinandit, era kaya tanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo wari, at tsuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Horatio Emperata, itamungan po. O Diyos ay pami, lalapit kami keka, kaniting masipit apamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit nga, at may kamate na karing dakal at tao. Ipanalangin mi, antabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan. Ban makasuyo karing masakit, kambening belwan, at masabal. Ipanalangin mila, retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayaw na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panawon. Ban magobra kami, para king kakayap ding sabla, at ban makasaop kami, karetang atyo, king pamangailangan. Ipaniga po mikeka, ing patuknangan mo na ing pangakalat, niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyempon mag-ari kambe mo, king kametunganing banal ay Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay hinduning Diyos. Emo sana pisawili nga kalismi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya, at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy, paming malagod,
king pamananggap mi, king sakramento ning pamisan metong, sa pan mo king miyabe-yabe, king kaya kang pibale-bale, metong mo king pamisip at puso. Atak man mi sana, ing kapayapan ay ipanaral mi, karingaliwa. At kay mi kakawani king kapayapan, at tatanggapan mi king Ikaristiya. Itiadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kekon, Timuri. bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintuto, ang ipa, ang poning anak, ang poning banal Espiritu. Amen. Umayan ako king kapayapan, bandugod at sumuyo king hapong Ginoo. Salamat, King Diyos. Aldo kang Maria, gagaling ket masinta. Uling yai kekengindu, malugod kekeng tutu. Tinggali se pamauri, tingray ng matas dilim. Ausan miyang birhenindu, malugod kekeng tutu. Tinggali se pamauri, tingray ng matas dilim. Ausan miyang birhenindu, malugod kekeng tutu. Maya Porres kaya kayo po, dakal pong salamat, magandang araw, maraming salamat. Thank you po, ingat po kayong lahat. Mimingat kongan po. Pin